Omo YouTube, bahai khe download khai khe naidi, iko YouTube. Hwnkhe bomo hai khe download khlainai do. Guys, kaisa norokni bagwi je jara iPhone 7 nahanai rok, KC5 Super Selfie phano wngthun ba je kunu jaga second hand rok nahanai rok, norok bobo hai khe YouTube no download khlainai tei bobo hai khe je Google Pay rok download khlainai tei nokno phunuknai. Aboni bagwi hingkha khe puila je borokni Apple ID swnamjak, a je borokni nangnai, mane without iPhone 7 bo ID swnamjakya ta, mane old kwcham Apple ID nangnai. Jemon ang ani bai nokno tabuk phunuknai, mobile screen twlangwi norok nai tongdi. Hwnkhe guys, naidi, ihi, omo wngkha iPhone 7. Hwnkhe tabuk norokno phunuknai, iko obo YouTube, nokno chalokbo phunuknai, iko omo YouTube. Bahai khe download khai khe naidi, iko YouTube. Hwnkhe bomo hai khe download khlainai do. Hwnkhe nokno tabuk ang video bo chalogwi phunuk mano. Ihi. Nok nugwi mankha na. Sound kisa kom khai rinai. Iko ihi, nok nugwi mankha na, hwnkhe copyright phaiya ne. Hinkhe, aboni bagwi hinkhe App Store thanai do, App Store thangya kwnwi o jaga o nwng download khai mano. Jemon iko oro o romdi, nwng tabuk Google Pay, mane bakha sao, Google Pay transfer khaimaya hinwi sao, mane Google Pay khulukmaya hinwi sao. Hwnkhe Google Pay bo nokno khuluk phunukmano ang tabuk. Ihi Google Pay bo hai khe khuluknai de, o jaga sinkha ble. Hwnkhe nokha jaga download. Hwnkhe download, hwnkhe naidi o jaga o hin download, iko nokno phunukgano pura live proof naidi, hin Google Pay download wngwi tongkha. Garo thun, nokno tak pura live proof nokno phunukgano bobo hai khe download khlai, YouTube rok to phunuk rikha. Hwnkhe tabuk Google Pay download wngwi tongo. Video kunu wngkha skip kwrwi, pura naidi, naidi. Hwnkhe obo wngkha iPhone 7. Ani yang kheno order khlaio mwnaini se obo. Hwnkhe norok obono unboxing video nugwi ang description o rinai iko Google Pay. Bui sao Google Pay bo khulukmaya hinwi o jaga tabuk tamo khainai mobile number rwya kwnwi setup khai paikha hwnkhe no khuluk mano ta. Hwnkhe abo tak khulukglak just nokno phunukha. Hwnkhe tabuk puila swkang tamo khainai aboni bagwi hingkha hwnkhe nokno phunukgano puila swkang oro sign in ma khainai oro thanai. Thangya kwnwi iko mo norok ani ID nugwi mankha na naidi. Hinkhe o jaga o chwng tamo khainai, mane ang mono sign out khlainai do. Naidi o jaga ang sign out khlai rwnai. Hinkhe o jaga a Gmail no ma rwnai, je kwcham Gmail tei password ma rwnai sign in khainai. Sign in khaiya kwnwi je borokni Apple ID login khaijak, a je register mobile number o OTP thanai, OTP thangmani yagulo wngkha nai. Hinkhe tabuk nokno ang live proof phunuknai naidi. O jaga abo ani Apple ID no ang rinai o jaga o nokno live proof phunuknai. Hwnkhe oro ani password no rwnai. Ulo hwnkhe sign in khainai. I guri tongo naidi. Hwnkhe niko OTP thaka hi two factor authentication hi. Hwnkhe tabuk iko ani tei kaisa Android mobile to abo thangnai OTP, iko OTP phaikha naidi. Hwnkhe ang OTP no rinai. OTP 630506. Hwnkhe naidi, tabukno login wng thangano. Guri tongo. Iko. Hwnkhe mo ani Apple ID, bujikha da, swkangni. Hwnkhe iko obo hai khe norok download ma khnai, nini dara ni ba nini bai ni family ni tongkha hwnkhe obo hai khe norok download khlai mano. O jaga jemon PUBG khe PUBG phano wngthun o jaga o. Amo hai rok khlai mano, amo hai ta o jaga o download khai mano hi. Hwnkhe romdi o jaga PhonePe, PhonePe bo khai mano, PhonePe hi. Iko PhonePe o jaga ridi, click khai di, o jaga ridi. Hwnkhe no iko o jaga download to ridi. Haching no phunuk rikha ang abo hai khe. Hwnkhe teisa download ridi, obo hai khe khlai o ta. Hwnkhe norok live proof nukha na iPhone 7 model ba 6 phano wngthun, 8 phano wngthun, jodi norok download khlai maya hwnkhe buini Apple ID ni naro o sign in khaidi, khaiya kwnwi nwng khlai nahar paidi ta. Aswkno video, o video chajak khe tamo khainai, like khlaidi, share khlaidi, tei norok mobile order khlaina muchungwi tongo hwnkhe ani WhatsApp bai kwrwngdi. Aswkno jotono hambai, bye.